Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx louh. Ih hnoi naaiv nor yie se daaih doqc mv diuh gouv oc. Mv diuh gouv naaiv heuc Yaangh Minh Taangh naaiv orqc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv gorngv yie doqc dorngc ngo haaix nor, yaac aengx mbuox deix yie oc. Yie se maiv gaengh nangc haih doqc orqc. Ih zanc naaiv diuh Yaangh Minh Taangh nyei gouv naaiv nor, wuov maiv ndaauv oc, nangv nyei ni, nangv nyei maaih wuov i pin sou zungv maiv nangc taux i pin sou lorqc. Naaiv bung aengx caux mv bung hnangv, nangv nyei. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv yie muangx oc. Yie doqc ih zanc naaiv diuh gouv naaiv doqc dorngc haaix ndau nor, yaac tov mienh muoz-doic mbuo mbuox deix yie orqc. Haaix joux waac yie gorngv maiv junh nor, yaac aengx mbuox yie oc. Mbuox yie, yie gorngv waac nor, yie yaac gorngv maiv junh orqc. Gorngv maiv nangc junh, maiv nangc jauh haaix. Mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc mv diuh loz-hnoi gouv naaiv kuh muangx haic oc. Daaih caux jienv muangx. Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Yaangh Minh Taangh. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor heuc Yaangh Minh Taangh. Yaangh Minh Taangh naaic ninh se benx yietc dauh butv zoih haic nyei mienh. Ninh maiv oix mingh haaix ndau yietc dangh. Ninh kungx deix yiem ninh ganh nyei biauv hnangv. Maaih hnoi maaih dauh mangc maengc nyei fin-saeng nor, ninh nyei mbuox heuc Jaang Fin-Saeng. M'dauh fin-saeng duqv youh jienv daaih gau taux m'dauh butv-zoih mienh nyei biauv daaih. Ninh samx mangc buatc liuz m'dauh Yaangh Minh Taangh aqv, duqv mangc ninh nyei maengc gorngv, m'dauh butv-zoih mienh naaic maaih hnoi haih zuqc nda'maauh ngaatc daic. Mv baac Yaangh Minh Taangh maiv oix sienx m'dauh fin-saeng mangc ninh nyei maengc daaih bun ninh hnangv naaic nor. Ninh maiv sienx gorngv ninh haih maaih ziangh hoc benx hnangv naaic, benx zuqc hnoi-hnoi ninh maiv duqv mingh haaix ndau yietc dangh, aengx caux ninh yiem nyei biauv gu'nyuoz ninh maaih liuz i buo yiemc njongc nor dangv jienv nyei. Benx zuqc m'dauh butv-zoih mienh maiv sienx, ninh cingx daaih maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh heuc wuonh ndoh sui borqv maengc. Jiex mingh duqv camv hnyangx aqv. Maaih hnoi nor, m'dauh butv-zoih mienh oix mingh nziaauc, benx zuqc ninh duqv yiem biauv daaih lauh haic aqv. Nzunc nzunc ninh mingh nziaauc, m'dauh butv-zoih mienh yaac lorz maaiz lomc zaangc ga'naaiv nzueic nyei wuov daaih siou jienv. Maaih nzunc nor, ninh maaiz duqv kuaaiv nda'maauh ndopv daaih. Ninh dorh m'kuaaiv nda'maauh ndopv mingh kuaix haaix ndau yaac maiv oix, haiz maiv horpc hnyouv. Wuov nzunc hnoi, ninh ziouc dorh naaic kuaaiv nda'maauh ndopv daaih dimc jienv wuov gaeng ndaangc. M'dauh butv-zoih mienh aqv, zanc-zanc yaac zueiz jienv m'kuaaiv nda'maauh ndopv gu'nguaaic nziaauc. Benx zuqc nda'maauh ndopv naaic se nyauv ben nyei nzueic haic, maaih ziex nyungc setv nyei, maaih yangh, maaih gieqv, maaih baeqc, caux yietc laeqc yietc laeqc nyei nzueic gau. M'dauh butv-zoih mienh a'louc longc ninh nyei buoz piun nda'maauh ndopv a'nziaauc. Ninh piun gau nda'maauh biei baqv bieqc ninh nyei buoz-ndoqv guaix nyei qangx gu'nyuoz mingh. M'dauh butv-zoih mienh nyei buoz butv gau, zorc maiv haih longx, ziang naaic daic mi'aqv. Benx zuqc ninh maiv sienx mangc maengc mienh nyei waac, aengx caux ninh maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh borqv maengc jaiv setv, ninh cingx daaih biaux maiv ndutv naaic norm setv, cingx daaih oix zuqc daic hnangv mangc maengc mienh gorngv mbuox ninh wuov nor. Mv diuh gouv naaiv njaaux mbuox mbuo hiuv duqv gorngv, haaix nyungc dongh mbuo maiv sienx wuov naaic mv baac oix zuqc maiv dungx la'guaih mangc faix, ki fai zoux doqc bun. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.